mai ena biau livaliva sa yaco tiko yani ena tikotiko e Bagasau, tikotiko ni veivakarautaki e Bagasau. Keimami sa veikidavaki tiko yani na valenilotu levu na Centenary ena yaca vinaka, ena yaca talei noda Gone Turaga ko Jisu Karisito. Keimami dau taleitaka, keimami dau rekitaka na lako mai ke. Keimami mai veitomani vata kei kemuni. Uasivi na kena ravutaki tiko na itukutuku vinaka i Jisu Karisito, na itukutuku ni bula, na itukutuku ni nona matanitu savasava. Keimami sa nuitaka ni na soli tiko ga e vica na miniti, vica na aua mai na nomuni dui veivale ni vakarorogo tiko mai kina, mo ni sema mai meda mai duavata ena lotu ena yakavi edaidai. Era sa tiko na lewe ni vavakoso, tiko tale ga na lewe ni matasere ka ra na vakaitavi tiko vei keda na bogi vinaka nikua. Eda se qai lako curuma oti na macawa ni Yalo Tabu. Eda sa vakabauta, eda sa nuitaka tiko ga na Yalo ni Kalou ni na yavavala tale vei keda na itikotiko e Bagasau, vei ira na vavakoso ena bogi vinaka edaidai. Sa da gole vua na Kalou ena masu, meda sa masu saka mada. Keimami vakarokoroko vei kemuni na neimami Kalou ena bogi edaidai. Sa dromu tale e dua na matanisiga, mai vakacavari e dua na siga ni veiqaravi ena siga nikua. Macawa vou, keimami sa vakavinavinaka na Kalou ena bogi edaidai ni rawa ni keimami mai sema vata kei ira na wekai keimami ena itikotiko oqo e Bagasau. Keimami na lewe ni lotu ena Centenary, keimami gadreva na Kalou me keimami mai duavata ena qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni na tiko ena bogi edaidai. Keimami gadreva na Yalomuni na Yalo Tabu me na liutaki keimami, vakaukauwataki keimami, ni vosa vei keimami, ni tuberi keimami yani na Kalou. Me ka vakayalo ka ka vakaidina neimami qaravi kemuni ena bogi edaidai. Na vukumuni Jisu Karisito neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Ni bera ni lagati na imatai ni noda sere, da vakavinavinaka ni ra tiko na turaga talatala era vakaitavi tiko vei keda ena bogi edaidai. Talatala Viliame Tunidau, na vunivola ni tabagone ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Eda vakavinavinakataka nodra bula ni rawa ni da mai sema vata ena bogi edaidai ka ra na soli vunau saka tiko vei keda. Sa tomani sara na noda lotu ena bogi edaidai. Kerea meda raica vata ga na ika95 ni sere. 95 ni sere. Sa nei Karisito Jisu na veivanua kece ga. Sa i koya ga sa buli tu me nodra tui tiko ga. Kerea na matasere me na liutaki keda meda tucake vata, lagata vata na sere oqo. Sa rawa ni o ni sere tale tiko ga mai ena veirumu ko ni tiko mai kina oqori, sa beka saqata ga ni bula. Vinaka saka vakalevu na sere. Na cabora ga e dua na masu ni oti na masu, meda na qai cavuta vata na masu ni Turaga. Da sa gole vua na Kalou ena masu, sa masu saka mada. Ki lomalagi na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Na Kalou ni veibuli, na Kalou ni se lewa tiko ga na lomalagi kei na vuravura kei na veika bula kece sara. Sa vakavinavinaka na qaqa ni sere keimami sa lagata. Sa vakadeitaka tale vei keimami na Kalou na nomuni lewa taumada me baleta na vuravura kei keimami na nomuni tamata. Ni sa vakalevu na siga vinaka nikua. Ni sa vakalevu na Kalou na nomuni loloma. Sa i kemuni Jiova Jaire, na Kalou dauveivakarautaki. Na neimami ivakatawa vinaka. Na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Na Alifa kei na Omeka. Na vakalevu na Kalou na bogi vinaka edaidai. Tiko na ituvatuva ena loma ni tikotiko oqo e Bagasau. Keimami gadreva me keimami veitokani, me keimami duavata ena qaravi kemuni. Na loma ni tolu na siga, tolu na bogi sa koto e matai keimami. Na vakalevu na Kalou na draki ni sa vakarautaka ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na veisolisoli e vuqa ko ni dau vakarautaka tu ki na neimami dui bula, ki na neimami dui matavuvale. Keimami vakadeitaka tale na bogi edaidai ni sa rauti keimami vakavinaka. Sa rauti keimami vakavinaka na nomuni loloma levu na neimami Kalou. Sa sega ni mudu rawa, sa ia tiko ga, sa vou tiko ga ena veimataka. Na vakalevu na Kalou na bogi vinaka edaidai. Keimami sa cabora na neimami sokalou ena bogi vinaka nikua. Na vakalevu na bula yadudua era vakarorogo tiko mai ena bogi edaidai. Ira na isolisoli, cauravou, gone yalewa, turaga kei na marama. Keimami sa cabora nodra bula vei kemuni. Na aua oqo na Kalou, dau levu kina na veika era rogoca. Na vakalevu na Kalou na bogi edaidai ni na vesuka. Vesuka na Kalou na yalodra kei na lomadra kei na nodra vakanananu ena neimami duavata tiko ena bogi edaidai. Na veisere eso keimami lagata, vaka kina nomuni vosa tabu, ni na cakacaka vuni ki na nodra dui bula. Veivakauqeti ki na nodra bula na Kalou. Vakadeitaka tale na bula ni veiwekani vata kei kemuni. Vakavoui na bula ni vakabauti kemuni. Na vakalevu na itikotiko e Bagasau, na veivuvale kece sara. Keimami sa cabori ira ena bogi edaidai. Na vakalevu na Kalou ni o kemuni sa dau tiko na veiyasana kece ga. Na vakalevu na Kalou na bogi nikua. Na vakaukauwataki ira, na vakadeitaki ira, na vosa lo ki na nodra bula na Kalou. Me yaco kina na vakatulewa vinaka, na vakatulewa matau ena ilawalawa ni bula ko ni sa kacivi keimami kina. Na vakalevu na Kalou na nodra bula na ivavakoso keimami duavata tiko ena bogi edaidai. Keimami gadreva tale ga na Kalou me keimami vakatusa tiko na neimami bula vei kemuni. Keimami vakadinadinataka ni keimami tamata ivalavala ca. Sa dina sara na nomuni vosa. Ivola i Paula vei ira na kai Roma, wase 3 ki na 23. Ni sa ivalavala ca kece ga ko ira na tamata, ka ra sa sega ni yacova na ka ni vakarokorokotaki kina. Keimami sa lako mai na Kalou ena yalo e lokomi ena bogi edaidai. Keimami gadreva na nomuni vakasavasavataki. Na vakalevu nomuni a mai mate, sa mai bokoci kina na neimami valavala ca kece ga. E keimami sa gadreva na Kalou ena bogi edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma levu, na nomuni veivakasavasavataki na Kalou. Me na rawa kina ni donu vei kemuni, rawa kina ni savasava vei kemuni, me tabu vei kemuni na Kalou na neimami sokalou ena bogi edaidai. Na vakalevu na nodra bula na nomuni tamata. Sa vagalalataki ira ena loma ni tolu na siga oqo. Turaga talatala Viliame Tunidau, na vunivola ni tabagone ena loma ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami vakadinadinataka na Kalou na tabana ni veiqaravi oqo. Lako curuma tu o vuravura, lako curuma tu o Viti. Na veika e vedre tu vei ira na itabagone. Ia na bogi edaidai keimami sa cabora nodra bula vei kemuni. na itukutuku sa vakarautaki tiko mai me baleti keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalomuni na Yalo Tabu. Na vakatawani ira tale mada, ni vakaukauwataki ira, ni lumuti ira na Keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi, a sega ni mudu. Emeni. Sa dua tale mada ga na noda sere ni bera qai wiliki saka tiko na noda lesoni ena bogi vinaka nikua. Sere ga sa vakarautaki, 139 ni sere, 139 ni sere. I Jisu na Karisito na iVakabula vakalou, au leqa sara tu oqo, ni tauri au edai, ni tauri au edai, ni tauri au edai, na iVakabula vakalou, ni tauri au edai. Na sa vakalevu na sere, na noda lesoni se na vosa ni Kalou me na vakadewataka tiko vei keda. Ena bogi edaidai sa kunei mai na ivola ni Veiyalayalati Vou. Vola ni Veiyalayalati Vou. A itukutuku vinaka sa vola ko Joni wase 3, tekivu ga mai na imatai, yacova ni sa wili oti na ikatolu ni tikina. Joni wase 3, matai ga ki na ikatolu ni tikina. Kevaka sa kune, kerea meu sa na vakadewataka ga yani. Sa dua na tamata vei ira na Farisi a yacana ko Nikotimo, e dua na nodra turaga na kai Jutia. Sa lako mai ko koya oqo vei Jisu ena bogi, ka kaya vua, Vakavuvuli, keitou sa kila ni kemuni sa lako mai vua na Kalou me ivakavuvuli. Ni sa sega e dua na tamata e cakava rawa na veika mana oqo ko ni sa cakava, kevaka e rau sa sega ni tiko kaya na Kalou. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, E dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu tale na tamata, ena sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Ceguva vakalougatataka na Kalou na nona vosa, da sa rogoca rawa na bogi edaidai. Sa sureta saka tiko turaga na italatala Viliame Tunidau me mai vakaitavi vei keda ena bogi vinaka nikua. Ni bula vinaka. Lululu mada ga vua nomu itokani toka e yasamu. Kaya vua, vinaka vakalevu na yaco mai. Vinaka vakalevu na yaco. Ni na neimami Kalou, mo ni dolava na daliga i keimami. Dolava na daliga i keimami, me keimami rogoca kina na domomuni. Dolava na neimami vakasama, me rawa ni keimami kila kina na cava na ka o ni vinakata mo ni vosa kina ki vei keimami ena siga edaidai. Dolava na yalo i keimami, me keimami ciqoma kece kina ka kece sara o ni vinakata me keimami rogoca ka vulica ena loma ni tolu na siga oqo. Cuva masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Kidavaki tale tu ga na wekai keimami, ko ni vakarorogo tale tu ga mai, ko ni tiko ena loma ni nomuni veitikotiko, itokani, veisoqosoqo lotu, ka vakatale kina vei kemuni ko ni vakarorogo tiko mai ena biau livaliva oqo, ena kena mai dolavi tiko na siga tolu ni noda rogo i vunau, siga tolu ni noda veivakalotutaki ena loma ni valenilotu ena Centenary ka qaravi tiko e Bagasau. Cavuta na vakavinavinaka ena mataka, ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au sa solia tiko mai na ulutaga, na noda ulutaga tiko na loma ni siga tolu oqo, oqo na ulutaga levu, e. Ena loma ni siga tolu oqo, vaka tiko oqo na kena rorogo, ena yaga ki vei iko mo sucu tale. E? Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. You need to be born again. Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. Vaka e dua toka na tukutuku e veivakaroti ka veidusimaki, vaka e kaya tu ga mai vei keda, e yaga ki vei iko mo sucu tale. Kila oqo na ulutaga levu koya eda na tara tiko ena loma ni macawa oqo. Ka koto e dua na kena ulutaga lailai kau na tara tiko ena bogi nikua, vakatale kina e dua na ulutaga na bogi ni mataka, dua na ulutaga ena bogi ni siga Vukelulu, vidavidai tu ga mai na ulutaga levu. You need to be born again. Emeni, e? Se mani vakacava na balavu ni nomu lotu, se vakacava na nomu itutu vakalotu, Se mani vakacava na nomu kila ka, se mani vakacava na kaukauwa e tiko ki vei iko, se mani vakacava na nomu rawa ka, se mani vakacava na cava ga na ka ko iko lako curuma. Ena siga nikua, vosa ni Kalou e vakatara na Kalou me noda ena macawa, se na siga tolu oqo, you need to be born again. Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. Au nuitaka na ulutaga oqo ena curuma ka tara na veimata ni yalo dua me rawa ni da kidavi keda. Qo na ka e vinakata me vakatara ki vei keda. Au vakabauta qo na lesoni e vakatara na Kalou, se na ulutaga e vakatara na Kalou, se na vosa ni Kalou e vakadewataki, e vinakata ka vakatara na Kalou me noda ena loma ni siga tolu oqo. Yaga vei iko mo sucu tale. Ei? Yaga ki vei iko mo sucu tale. Yaga ki vei au, yaga vei keda. You need to be born again. Na yaga ki vei keda me da sucu tale. Kena ibalebale au vosa tiko ena veitagede ni bula kece ga, mai ra ki cake, e dusi vei keda, e dusi mai keda na Kalou ena siga tolu oqo, ni yaga ki vei keda me da sucu tale. Eda sa qai vakanadakuya na siga nanoa, na noda vakananuma na siga ka sovaraki kina na Yalo Tabu ena vale, tabavale e cake mai Jerusalemi. Ei? Da qai vakananuma tiko na siga nanoa, da vakananuma tale tiko ga kina na siga ni sucu vakayalo nei John Wesley. Siga ni sucu vakayalo nei John Wesley. Na siga ka sa qai vakilai koya ka vakila kina vakavinaka sara John Wesley. Dina ga ni sa italatala makawa tiko mai ena loma ni lotu. A dina ga ni sa italatala makawa. Sa lotu makawa mai. Ni yacova mai na ika24 ni siga ni vula o Me, a qai vakadeitaki kina o koya ki lomana. Dua na katakata e tarai koya, se koya na katakata ni Yalo Tabu e tara na nona bula, sa qai vakadeitaka ki vei koya ni sa tamata vakabulai, tamata sereki. E veidusia tiko na vakasama, e italanoa kei John Wesley, se mani vakacava na balavu, e sa italatala tiko na gauna oya. Ei, mai na gauna e talatala tiko kina, mai na gauna e tovo, tekivu kina na nona lotu, e sega tu ni vakila ko John Wesley na nona vakabulai, me yacova mai na ika24 ni siga oya, sa qai vakila sara o koya ki na nona bula ni sa tamata vakabulai. Au kila ni vuqa tale ga ki vei keda eda tiko ena siga nikua, au sega ni kila se u vosa tiko vei cei, tabu saka yani. Se u vosa tiko vei iko, se u cava ga na ka, se u vosa tale tiko vei dua. E yaga ki vei keda meda kila ni ka bibi ki vei keda meda kila ni da sa tamata vakabulai, ei? Assurance oya meda sa vakadeitaka kina vakavinaka vei keda ki na noda bula ni da sa tamata vakabulai. Na lesoni sa wiliki oti vei keda, lesoni kece na loma ni macawa oqo, mai na o Joni wase 3, 1 ki na 8. Sa qai vinavina ga nikua na imatai kei na ikatolu ni tikina, ei? Na inaki ni vunau ena loma ni siga tolu oqo vei keda na ivavakoso lotu, kei vei kemuni na vakarorogo tiko mai, inaki ni vunau ena siga tolu oqo, kena imatai, me veidusimaki. Veidusimaki. Me veivakasalataki. Veivakauqeti tale ga ki vei keda. Veivakayaloqaqataki. Veivakaroti. Ei? Qo na inaki ni vunau ena siga tolu oqo, me veidusimaki, veivakasalataki, veivakayaloqaqataki, veivakauqeti, veivakaroti toka ki vei keda. Baleta eda na rogoca tiko na tagede ni veivakasalataki, na loma ni vunau se vosa ni Kalou, ena ciciva tiko na veitagede oya. So na gauna e veivakauqeti, ena veivakarautaki, ena veidusimaki, so tale ga na gauna e veivakayaloqaqataki, ko na rogoca tale ga ni so na gauna e vakaroti iko yani ena ka mo cakava, baleta me rawa ni rawata na bula. Na nona mission statement o Jisu, koto ena Joni 10, 10b, ei? Ka koya na nona vosa, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Ya na nona mission statement na Turaga. Mission statement ni Jisu, ko na 10a. John 10, verse 10a. Sa sega ni lako wale mai na daubutako, me butako ga, me ravuravu ka vakarusa. Nona mission statement Turaga, sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Nona mission statement na Setani oya. Ei? Butakoci keda, ravuti keda, vakarusai keda. To steal, kill and destroy. Ya na nona mission statement o Setani. Kena ibalebale, ni gauna e butakoci iko kina o Setani, ena mai ravuti iko, ena ravuti iko, ena ravuti iko, ena ravuti iko tiko me yacova na gauna e vakarusa kina na nona bula. E vei na tagede ni bula iko sa toka kina na gauna oqo? Kevaka o sa lutu tani mai ena liga ni Kalou, sa tabaki iko o Setani. E vei na vanua sa tiko kina na itagede kei na ituvaki ni vanua sa dreti iko kina o Setani? Rawa ni sa butakoci iko oti mai ena nomu itutu vakalotu, na itavi ko dau kacivi kina ka o nuitaki kina, rawa ni sa butakoci iko oti mai. Na gauna oqo sa tekivu ravuti iko o koya. Ravuti iko tiko vakamalua. Au kaya tiko eso na sa na yacova o koya e dua na itagede oya. Bale, sa lutu mai na liga ni Kalou, sa tekivu ravuti koya o Setani. E? A tekivu ravuravu tiko o Setani na bula. Sa tekivu vakila mai e nomu bula eso na ka. Sa tekivu me yavalati iko tiko. Nanuma tiko na nona mission statement ni me vakarusai iko. Ei? Me vakarusai iko vakadua. Kakua ni ko rawata na bula. Au kaya tiko, e vei na tagede ni bula iko sa tiko kina na gauna oqo ena cakacaka ni Setani na nomu bula? Rawata tiko na bula vakayalo e totoka, talei, veiwekani vata kei na Turaga, o sa vakadeitaka nomu sa vakabulai, se sa butakoci iko oti mai ko koya, sa ravuti iko tiko na gauna oqo. Baleta na nona inaki me vakarusai keda. Kalouca o ira na wekada era mate, era sega ni rawata na bula. Donu, e? Kalougata, kalouca na tamata era sa mate ka ra sega ni rawata na bula. Sega ni ra sa vakabulai rawa. Ia e dua na ka e dau rarawataka na Kalou. Ia e dau taleitaka na Kalou na nodra mate na tamata yalo savasava. Ei? Au nuitaka ni au veivauqeti kau veidusimaki tiko ena rarama ni vakasama oqo. Baleta e sega ni ka sau lailai na bula. Ka sau levu. Ka sau levu na nona sagai meda vakabulai o keda na tamata. Sega ni ka sau lailai. E taura sara ga na bula ni Luve ni Kalou me mate, dave na nona dra. Ei? Doviraki na yagona. Me rawa ni da rawata na bula. Sega ni ka lailai, ka sau levu na nomu vakabulai, na wekaqu. Ei? Ke dua e tauvimate tiko, cakacakataka tiko na nona tauvimate. Sega ni, sa dua na uma ilavo levu. Keirau veitalanoa tiko e dua na cauravou, dua na siga, siga ga nanoa. E dua na tauvimate e dau kauta tiko i valenibula. Ei? Tauvimate tiko beka ni vei dialysis, au taroga sara vua. A cava na isau ni nona, tukuna o koya i liu. Tusiti beka, Lotulevu, siga cava tale dau qaravi tiko kina na nona dialysis na marama qo. Tukuna o koya, se 87 na dola. Va tiko ya na nona vakamacala. Dua na siga. Sa vakumuna toka. Tukuna, au taroga, e vavica na dua na, tukuna o koya, e veimacawa. Kemudou, sa qai vakasamataka tu na sau levu ni bula. Kila na wekaqu, na gauna daru a mate tu kina, vesuki tu ena ivalavala ca. Ei, e dua ga na ka e vakabulai kedaru, na cava ya? Nona soli koya Jisu Karisito, rauti keda vakavinaka na Luve ni Kalou. Liviraki na nona dra, dave na nona dra. Doviraki na yagona me rawa ni da vakabulai kina. Sega ni tamata sau lailai. Nomu vakabulai e sega ni ka sau lailai. E rauti iko sara ga na Luve ni Kalou me rawa ni veisereki ka veivakabulai ki vei keda. Ia au sa na lakova ki vei keda na lesoni ena yakavi ni siga nikua, noda ulutaga tiko ena yakavi oqo. Ulutaga ni siga Moniti, coqa ga yani na noda ulutaga levu. You need to be born again. Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. Ulutaga ena siga nikua e vaka tiko oqo, kena rogo, sa rauta na lotu wale ga. A rauta na lotu wale ga. Ia mo yaco mo tamata sucu tale. Ai? Sa sega ni yaga na lotu wale ga. Religion alone is not enough. Church attendance is not enough. Tithing is not enough. Cava tale na ka eda cakava ena loma ni lotu, they are not enough. You must be born again. Emeni? Amen. Au tukuna lesu, tukuna tale, na lotu wale ga sa sega ni rauta, na lotu wale ga. A sega ni rauta na noda lako tiko ga ki lotu. A sega ni rauta na noda soli ka tiko ga, noda caka itali, noda cakava tiko na cakacaka ena loma ni lotu. You need to be born again. Ena yaga ki vei keda meda sucu tale, meda sucu vou. Baleta na vakasama qo, unless you born again through the Spirit of God, religious rituals, church attendance, traditions cannot save you. Me yacova na gauna e sucu vou kina e dua na tamata. Me yacova na gauna e sucu tale kina e dua na tamata. Me yacova na gauna e veisau kina e dua na tamata. Ciqomi Jisu Karisito me nona Turaga. Koya kece qo sa qai vakaibalebale. Emeni. Ena qai vakaibalebale na noda lotu, na vakaibalebale na noda soli ka, vakaibalebale na cakacaka ni lotu kece ga eda qarava, kevaka sa sucu tale na tamata. Kevaka e sega ni veisau se sucu tale e dua na tamata, ka kece ga vakalotu eda cakava tiko qo, useless, pointless. Sega na betena. Baleta na cava? Era sega ni na vakabulai keda. Dua ga na ka ena vakabulai keda, sai koya na noda vakabauti Jisu Karisito. Ena via veicokocoko toka so na vakasama qo kei na so na ka keda cakava tiko ena gauna qo. Au na qai tovolea meu sauma tiko ena imuri so na lomatarotaro au sa vakila ni sa basika tiko mai. So na lomatarotaro, e? Au nuitaka ni au na qai vakasauma e muri so na, kevaka e basika so na lomatarotaro. Nikotimo e dua na italanoa keda wilika oti vei keda, na italanoa ni nodrau veitalanoa ko Jisu vata kei Nikotimo ena dua na bogi. Lako mai ko Jisu vei Nikotimo ena dua na bogi, mai tarogi Jisu. Ai? Cavuta koya, mai vakatarogi Jisu tiko. Nikotimo e dua na Farisi, dua e kila tu vakavinaka na kila ka vakalawa. Dua na tamata lotu. Religious man. Professional o koya na ka vakalawa. Matata tu ki vei koya na abaca ni bula vakaJiu. Dua na turaga daulotu. Lako mai vei Jisu, qai kaya vei Jisu, "Vakavuvuli, keitou sa kila ni kemuni sa lako mai vua na Kalou me ivakavuvuli. Ni sa sega e dua na tamata e cakava rawa na ka mana kemuni cakava tiko qo, kevaka e sega ni tiko kaya na Kalou." E vosa o Jisu vua, "E dinadina au sa kaya ki vei iko Nikotimo, kevaka ko na sega ni sucu tale, iko na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou." Toka na ivakamacala, e? Toka tale ga na ka e kauta mai na turaga daulotu oqo. "Vakavuvuli, keitou kila, cakacaka mana na ka kece iko cakava oqo, o na sega ni cakava rawa kevaka o sega ni na tiko vata kaya na Kalou oqo." A sa matata tiko o koya ni na sega ni ra cakava rawa o Jisu cakacaka mana oqo, na veiqaravi oqo, ke yali na Kalou, yali na nona kaukauwa. Matata tiko vei Nikotimo. Ia, Jisu sa qai vagolei koya. Vagolei koya ki na ka dina e vinakata tiko Nikotimo. Qai kaya o Jisu vei Nikotimo, "Nikotimo, rogoci au, rogoci au, rogoci au, Nikotimo. Kevaka o na sega ni sucu tale, ko na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou." Emeni. Duatani, kevaka eda taura vakaveitalanoa veivosaki, ena me vaka beka vaqo tiko, e donu qori Nikotimo, donu. Donu. Au na sega ni rawa ni cakava rawa na cakacaka mana, na ka kece qo, kevaka e yali kina na kaukauwa ni Kalou. Sega, Jisu qai duatani na nona sui ni taro. E kauti koya sara ga ki na ka e dina sara ga e vinakata tiko Nikotimo, o koya e vinakata tiko Nikotimo me tamata vakabulai, me rawata na vakabulai. Kaya vua o Jisu, "Nikotimo, iko na sega ni rawa ni vakabulai rawa. O na sega ni rawata rawa na veiliutaki ni Kalou ki na nomu bula. O na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou ke yali ki vei iko na ka oqo." Sucu tale. Na sucu tale ena vosa vakaKirisi, ena vosa na metanoia. Ei? Metanoia. Metanoia na kena ibalebale, The change of mind. Veisau ni vakasama. E veiwekani tale kei na dua na vosa vakaIperiu na shav. Na shav, kena ibalebale, the change of direction. Ei? Shav na veisau ni mua, change of direction. Kei na metanoia, na veisau ni vakasama, the change of mind. Vosa tiko o Jisu ki vei Nikotimo, Nikotimo, ke o na sega ni veisautaka your mindset. If you do not change your mindset, you cannot see the kingdom of God. Ya na ka e kaya o Jisu vei Nikotimo, ke o na sega ni veisautaka rawa your mindset, you cannot see the kingdom of God. Ke o sega ni veisau, kemuni saka na ivavakoso lotu, na loma saka na noda itikotiko lotu, bagasau, na noda vakasama o keda na tamata, qo e dua na tamata dredre ni dau vakalotutaki, rawarawa ni vakalotutaki na yalo. Ai? Rawarawa ni vakalotutaki na yalo. Ia oqo e dua na ka dredre duadua ni vakalotutaki na mindset, na vakasama ni tamata. Ke sa dabe toka na nomu vakasama ena dua na vakabauta, sa dredre me kilici rawa. Vosa ko Jisu ki vua, veisautaka na nomu vakasama, veisau. Ia me veisau na nomu vakasama. Veisau na nomu vakasama, ena qai veisau kina na ka o raica, ka o ciqoma, na itukutuku o rogoca. Sa na qai laki veisau kina na yalomu. Sa raica koya, sa na qai basika kina na bula vou ki vei iko, kei na nomu bula, kei na nomu ilakolako ena veisiga. Ya na ka e via kaya tiko o Jisu vei Nikotimo. Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. E vosa tiko o Jisu ki vua e dua na qase ni lotu, na Farisi, e dua e tu vua na kila ka vakalawa, tamata vuku. Keda biuti ira ena loma ni lotu vakaJiu, tiko sara ga cake. Nona itutu ena loma ni lotu vakaJiu. E rau sota kei Jisu ena siga ya, kaya o Jisu vua, Nikotimo, kevaka o via rawata oqo, raica na matanitu ni Kalou, iko mo na veisau. Ia na cava na matanitu ni Kalou? Na cava na sucu tale, sucu tale, au sa vakamacala oti ka. Sucu tale, na kena ibalebale ga mo veisau. Veisautaka na nomu vakasama. Sa veisautaka rawa na nomu vakasama, sa na qai rawa ni veisau na nomu mua. Sharp, the change of direction. Ei? Veisau ya. Sa na qai rawa ni veisau ena nomu toso kei na nomu ilakolako. Ya na ka e kaya o Jisu vei Nikotimo. E sega ni na veisautaki iko rawa, iko na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale, e rawa ni ko na raica na matanitu ni Kalou kevaka sa veisau na vakasama. Baleta na noda, na ka kece eda raica e process-taki ena loma ni noda vakasama. Process-taki ena loma ni noda vakasama. Kena ibalebale, e rawa ni o raica na ka ke leqa na process na nomu vakasama, ena kauti iko vakatani, ena kauti iko mo leqa, ena kauti iko mo rusa. Ia ni sa tu vakavinaka na noda vakasama, ni sa lumuti ena dra i Jisu Karisito, ni sa ciqoma na tamata oya na Karisito oqo, ena qai raica o koya na matanitu ni Kalou. Ia na cava na matanitu ni Kalou? Na matanitu ni Kalou sai koya na nona veiliutaki na Kalou. The reign, the leadership of God. Ya na matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou na nona veiliutaki na Kalou ki na bula yadua ni bula ni tamata. Na vua ni nona veiliutaki, nona sa tiko na matanitu ni Kalou. Kalatia na kena wase e 5, 22. Na vua ni Yalo Tabu na loloma, na reki, na vakacegu, vosota vakadede. Koya kece oya era dau basika ka vua mai ni gauna sa tiko kina na Kalou ki na bula e loma ni dua na tamata. Ia ni gauna e yali kina oya na veiliutaki ni Kalou ki na bula ni dua na tamata, ena nona itovo mai na Kalatia na kena wase e 5, 19 ki na 21. Sa votu na cakacaka ni itovo vakayago sa vaka oqo, qai tubu lako mai na daubutako, na daudara, daumateni, koya kece oya era tiki ni bula ni tamata. Sa ovici ka vesuki ena kaukauwa levu ni vu ni ca. Ei, vosa tiko o Jisu vei Nikotimo, veisau ga, mo sa veisau kina, iko na qai raica na vinaka kei na talei ni bula ena loma ni nona matanitu. Ei? Veidusimaki tiko o Jisu vei Nikotimo ena siga oya. Au kaya tiko, vosa tiko vua e dua na turaga vuku, vosa tiko e dua na qase ni lotu sa matua, vosa tiko vua e dua na tamata kila ka, professional ena nona trade, ena nona itavi kei na cakacaka e qarava, vosa tiko kina na Turaga ko Jisu Karisito. Dua na ka e vakavulici keda na rarama ni vakasama oqo. Rogoci au. E via kaya tiko na rarama ni vakasama oqo. Na noda vuli vinaka, noda cakacaka vinaka, noda kila ka, ka kece, eda sega ni na, keda sega ni na veisau, meda sucu tale, sega ni kauti keda ki na bula. Eda na sega ni rawata kina na matanitu ni Kalou. Emeni? Io. A vaka e dua na idusidusi ki vei keda. Dua na turaga vuku, vovodea na nona bula vakayalo ni veikilai vata kei na Turaga. Noda kila ka, na vuli vinaka na tamata, sega ni rawa ni guarantee-taki kina ki vei keda na noda vakabulai. Se mani vakacava na noda dau, se mani vakacava tale ga na noda dau vakabibitaka ka mamakututaka na lako ki lotu, noda soli ka kei na ka kece eda cakava, rogoci au. Ena sega ni mana kevaka e sega ni ko vakabulai. Ena rawa beka ni saumi ki vei iko. Rogoci au. Ena rawa beka ni saumi vei iko. E? E kaya tiko na iVola Tabu me saumi ki vua na tamata dau cakacaka. E sau ni nona cakacaka vinaka. E rawa ni saumi ki vei iko ena vuravura oqo. Ia, rogoci au. Na nomu veisau mo ciqomi Jisu Karisito, o koya duadua ga ya na katuba mo rawata kina na nomu vakabulai. Emeni? Qo e dua na ka da sa duidui tiko kina kei ira na wekada ra tiko qo, e. Eda kaya vei ira qo era sega ni kila na Kalou. Era tamata vutuniyau. Baleta ira sa tamata dau cakacaka sara ga. Saumi vei ira na nodra cakacaka vinaka me vaka e kaya vei keda na vosa ni Kalou. Ia, kevaka ko sa tamata dau cakacaka, ke o tamata vakabulai, ni o sa veisau, soli iko vei Jisu, tauri koya me nomu Turaga, nomu iVakabula, ena dina kina na ka e kaya ko Paula. Rawata bula tawamudu ena bula oqo kei na cava? Kei na bula sa bera mai. Au tukuna tale. Dua tu na tabu ni lotu qo. Tabu ni lotu. Mo dokadokataka na ka iko cakava. Tabu ni lotu ya. Na tabu ni lotu. Mo dokadokataka na ka iko cakava. Dokadokataka na ka o cakava. Dokadokataka na levu ni ilavo iko solia. Talatalanoataka na ka iko cakava. E dua tu na tabu ni lotu. Baleta e tabu kina ya, baleta qo. Baleta meda kila tiko na tamata, na nomu vakabulai sega ni vakatautaki ena ka iko cakava tiko. Emeni, e? Nomu vakabulai sega ni vakatautaki ena ka ko iko cakava tiko. Sega ni vakatautaki. Sega ni vakatautaki ena levu ni cakacaka o cakava ena loma ni lotu. Sega ni vakatautaki ena levu ni iyau, na levu ni nomu soli ka. Se cava ga na ka ko cakava tiko ena loma ni lotu, e sega ni vakatautaka na nomu vakabulai. Wilika mada vei keda na ka e kaya na Efeso 2:8 ki na 9. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna koi kemudou na cava? Solisoli ga ni Kalou, sega ena vuku ni cakacaka, kakua e dua me dokai koya kina. Donu ya, e? Dua tu na tabu ni lotu ya. Dokadokataka na ka o cakava, talatalanoataka na levu ni iyau, levu ni ilavo ko solia. Qaciqaciataka na Na veika eso sa cakava oti na Kalou ki vei iko, se na ka o iko cakava tiko. Baleta oqo, baleta na ka kece iko dokadokataka oya era na sega ni vakabulai iko. Kaya tiko o Paula ena vola ni Efeso 2:8 ki na 9, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli wale ga ni cava? Kalou ki vei keda. Sega ena vuku ni cakacaka, kakua kina e dua na tamata me dokai koya kina. For it is by grace you have been saved through faith. And this is not from yourselves, but from God, not by words, so that no one can boast. Emeni? Emeni. Baleta e kaya tiko o Paula, ena loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Kemudou sega ni vakavuna, e vuna duadua ga na Kalou. Sega ena cakacaka me kakua ni dua e dokai koya kina. Na tabu ni lotu, meda dokadokataka na ka eda cakacakava tiko ena loma ni lotu. Noda ulutaga tiko ena siga nikua, sega ni yaga na lotu wale ga. Sega ni yaga na cakacaka wale ga. E yaga meda tamata vakabulai. E yaga meda veisau. Kemuni saka na ivavakoso lotu ena yakavi vinaka ni siga nikua, ke dua na ka ena yaga meda na vulica ena loma ni siga nikua, ena loma ni tolu na siga oqo, nanuma sara tiko, a sega ni yaga wale ga na lotu. Me kakua ni vaporokaramataki iko na lotu. Masumasu mataka lailai, lotu na siga levu kei na yakavi, reli kece ga toso kina. Ai? Ka bibi cake mo vakabulai. Au sega ni kaya oqo ni ca kece oya era ka vinaka. Au na qai dusia tale e dua na itukutuku e tiko e muri. Ai? Koya sa na vakabauta, sa na qai veibalebale sara kina na ka kece keda vinakata meda cakava. Niu dusia tiko na rarama ni vakasama oqo, ka bolei keda tale tiko ga e dua na gauna eda sa da tiko kina oqo, sa vaka eda veisisivi tale tiko keda na veisoqosoqo lotu, da veisisivi tiko. Vaka e tubu na yalo ni veiqati ki vei keda. Veimata isoqosoqo, o cei e lotu, o cei e lotu vinaka, o cei e lotu tu kina na Yalo Tabu, o cei e lotu e rawa ni vukei iko mo rawata na bula. Ko na oqo na vanua keda kalasi vata kece ga kina na soqosoqo lotu. Lotu Wesele, Kavitu, Pentecostal, lotu cava ga. E, lotu cava ga, eda tautauvata kece ga, lotu kece oya, cava kece ga i vuravura. E dua ga na ka e basuki lomalagi, mo drau veitokani vata kei na Kalou, ia na nona